Umuhungu iyo abesha umukobwa, barondera ko baryamana, hari ikindi. None kuryamana umuhungu n'umukobwa, inyungu n'indaro nk'inyungu? Uwuronka inyungu. Si byiza nkaho urasa umwana w'umukobwa, zohava atora ingeso zawe n'akazi Oya. kawe. Jewe nukuri Imana izombabarira ubuhimbiri nakoreye abakobwa bamwe bamwe. Umukobwa wanje ntibazo, nukuri nzokwica umuntu. Nico kintu Kabisa. nagira ndakubwire ko urabona ikintu cose uzokora uri umusore, uzi ngo uriko urakomesha abakobwa. Kizogaruka. Yo. Oya, kagahera kanje vraiment ntibazogafya. Uzubirabe kore. Nzoca nica umuntu. Jewe no guha uburorero bw'abantu b'abagabo bagiye barahemukira abana b'abakobwa. Urukundo mwaremanwe, hari ukuntu murubesha abakobwa benshi, sibyo? Ugasanga le type akunda umukobwa umwe, barya abandi bakobwa batanu basigaye nabahenda. Kandi uburyo bahendamwo, abahenda bivanye na rwa rukundo mwaremana. Kandi natwe abakobwa dupfa amatwi, sibyo? Hama namwe abahungu mugapfa amaso, kuko mwebwe mubona, amaso yanyu arabona. Abakobwa twebwe tureke kugirira icizere kirenze mwebwe abahungu, kubera ko mwebwe abahungu mufise inzira nyinshi zo kutubesha twebwe abakobwa. Umuhungu arashobora kugukina mu bwenge. Guys, meze bien, mureze fresh, muri bien, je meze cool kabisa. Nela no musi namuzanye kandi wa muntu ze wa bitege ni bitege, mu diaspora akazi wabitege. Sasa rero no munsi twaje tuguma tuyaga gasije kamwe kavuga gute? Kavuga gati umukobwa, umuhungu akoresha abakobwa akababesha yuko azobatwara. Eske arabaho? Objectif ni iyihe? Umukobwa yomwirinda gute? Iki ni cyakoze kuyaga n'ibindi nyene vyacu muza kubimenya mu nyuma, ariko reka tumanze abanza baramutse, hama tubandanye n'ikiyago. Karibu cyane Nera kandi. Murakoze. Iminsi myinshi. Kandi uraberewe. Nari ndabakumbuye, merci. No musi nambaye ishapo. Iyo chapeau wambaye aha hejuru handitse gute utaravye? Iyi chapeau nayihawe cadeau na Scott wa Magic. Magic, okay. Hejuru handitse gute rero aha? Sinzi, ntabyo nzi. Ewana, Meze neza rero. Hariho urunuze rwa shetani rw'amahembe. Oya, reka sha ivyo bintu. Ya ntuze ya visage ya shetani y'amahembe. Niyo ibintu bibi ndakubwire rero. Si biba, ariko na ka visage tu birasanzwe. Oya, iyi logo iriko hariho n'imipira igiti. Akumbura yizi. Ndayizi. Niko waravuze ngo ntabyo nzi. Ndabizi. Meze neza none. Cemeze bon. Uri kunywa Ndakubona. ico nibikurikirana. Jewe ndiko nka gafana. Guys, Murazi ko hari inzoga zisuko nyene. Ziriho. Kandi Nanje nagiye mbona bampa akavere kuko numiwe. Aha Aho ni rero muri ka house. Bishoboka ko bariko barabiraba badashobora gutahura neza ko ari fana canke ari inzoga. Ari inzoga ye. Batahura Si ivyo inzoga bishakiye. basha. Je nta nzoga nywa. Yeah. Umeze neza rero. Amakuru y'imisi rero, wahora Ni he? bombo. Wahora he? Nahora muhira. Naje sinama muhira. Nahora muhira. Nahora bon, nahora mpoesheje. Kwanza wowe ntiwaje ryari, ntiwasanze muhira Gazi kuva? no mukobwa je n'umukobwa na aba mu Kamenge na tesi surprise sanga nihari. Avuga ati abandi bagiye kuvyatsa. Ari weekend kweli. Hari weekend, hari samedi. Ego Dima vyema. dima Hari samedi. Hari samedi. Ari muhira, ari kwibotiki, yambaye ntuze, yambaye ikanzu, yambaye agakanzu, kanzu gacafuye. Yo Ari yo yo muhira. yo yo, ndagukunda je. Oya, ni kari gacafuye, ariko gusa kari gacafuye buke buke. Kubera pe wari wakiriwe, urumva wari mu bikorwa, wari muhira. Oya. Nk'ivyo. Okay Nera, iyi nkundo z'iki gihe uzibona gute? Oh, inkundo z'iki gihe, hari ababeshana, hari ababwizana ukuri, ariko benshi barabeshana. Benshi barabeshanya. Ababeshanya babeshanya gute? Canke bijya bintu nk'udufata ama statuts ngo ubu ni mwamuroga, ngo sinzosubira kugira nte, burya ama statuts nk'ubonye mugenzi wawe aharaye umudemu umuhungu, ama statuts aha n'aha n'aha, uwo muhanura nk'iki? Barya abantu baposta ngo ngo nimwamuroga nzo Ngo ubu nyene nimwamuroga, ngo shiri sinshobora wanje, kubaho ntamufise. Ivyo bikunda kuba mu nzira zibiri. Hariyo umuntu ashobora guposta avuga ngo donc yandika amajambo meza ku mukunzi wiwe. Ni ibintu bibiri. Ashobora kuba ari irya mbere agiye mu rukundo, canke naho Agishushe. hakaba. Hakaba hariho umuntu bahora bakundana amwereke yuko yaronse ibikomere yamuteye, ataco bimubwiye, donc yerekane ko umengo ntababaye kandi ababaye. Ni muri ivyo bintu bibiri. Ikindi kigira gatatu, ugasanga nyene le type ariko arabesha umukobwa kugira ngo nyene amuronke tu. Ntubizi ko mwebwe musaka ari migasosi. Yeah. Eske amubeshe gute? Abamurondera kwiga umuhungu burya abesha umukobwa amurondera kwiga. Umuhungu iyo abesha umukobwa barondera ko baryamana. Hari ikindi? None kuryamana umuhungu n'umukobwa inyungu ni ndaronka inyungu. Uronka inyungu? Je pense ko atawuronka inyungu. Ni ndaronka inyungu hayi. Nta uyironka. None ko ikivyitwa ngo agomba kumuprofita ngo. Urumva mwege abahungu ukuntu mumeze akenshi. Mwege mwaremewe gukunda. Sivyo? Rero urukundo mwaremanwe hari ukuntu murubesha abakobwa benshi. Sivyo? Ugasanga le type akunda umukobwa umwe. Bajya abandi bakobwa batanu basigaye nabahenda. Kandi uburyo bahendamwo abahenda bivanye na gwa rukundo mwaremanwe. Kandi natwega abakobwa dupfa amatwi. Sivyo? Hama namwebwe abahungu mugapfa amaso. Kuko mwebwe mubona amaso yanyu arabona kavuga wow kiya kintu ndabona ni bon. Kiraryoshe. Iyo umuntu asa neza no mwegera ibintu nk'ivyo. Rero muri kwa gukunda kwanyu hakaba hariho abo mubwiza ukuri n'abandi mubesha. Abo abahungu baba babesha dufate nk'ubu muhungu arakunze umudemu basi anamtamani aramwifuje. Ego aramwifuje. Wa mukobwa akaba yugaye. Umuhungu akarondera faso akavuga ati rero no mudemu genda mudekoda abagenzi banje benshi baramureje arabatera amazi. Reka je ndamubeshe yuko ngomba kurongora. Bien sûr. Kuko iyo code turamaze kuyibona mu bakobwa benshi. Umukobwa amaze kwiza nka 20 kuduka abamaze kubona yuko ati urukundo ngiyemo. Umuhungu aba ari serieux vraiment tuzobane kabisa. Kandi umukobwa araguhereza icyo ashatse cyose, arakwibira n'amahera muhira, aranaguhereza umubiri wose uko yishakiye, akaza kuraba uko ashatse, kurabungiye kuzomutwara. Ko aca kwitanga umugabo wanje. Ko abakobwa bari mu rukundo uzumva ngo ujya se umusheri wanje gusa ngo ujya n'umugabo wanje. Yego. Batazi objectif z'umuhungu. Kandi noneho iyo umukobwa umaze kumubwira ko uzomutwara ntaba kikwita kandi boyfriend, akwita my husband. Husband. Nizina niko baca bahindura. Yego, kubera ko bababona ati none uyu mutipe amaze kumbwira ko azontwara mbega nikigiki. Kandi arama reaction gakora y'ubwese konyene ya. Rero ikintu novuga abakobwa twebwe tureke kugira icizere kirenze mwebwe abahungu. Kubera ko mwebwe abahungu mufise inzira nyinshi zo kutubesha twebwe abakobwa. Umuhungu arashobora kugukina mu bwenge. Afise umukobwa abakobwa barenga batatu aryamana nabo wowe udahari. Cyangwa afise n'umugore. Sivyo? Umugabo arashobora kuza kubera aboneka ko ari umujene amaze kubyara nka kabiri, hari abagabo bifata neza, sivyo? Haje ni umenya ko mfise ubwana nk'uri hano. Agacaza akabesha umwana w'umukobwa akamubwira ama projet nzo gutwara kuko mwaramaze kubona intege nke zacu, faiblesse zacu ni mariage, sivyo? My dear. Shunguza uyo muhungu. Menya ubuzima bw'uyo muhungu kugira mwega abakobwa abahungu muperereza umukobwa. Nawe uri umukobwa perereza umuhungu muri kumwe. Umenya ati uyu ni umusore canye. Sivyo? Hari ibintu bakunda kuvuga mu rukundo jewe ntemera. Ngo ntuperereze ngo umuntu mukundana ngo ntubumwizere. No, kubera iki ntaguperereza twarakuranye. Sikoko. Twarakuranye. Mbega wosanga ruguru waravye abana barabataye no bimenya gute? Wosanga uyo mukobwa hari abana babiri yavye akihakana wo bimenya gute? Nico gituma gusa ukamenya uburyo ubikoramwo. Sivyo? Abakobwa no munsi umuhungu arakubwira nzogutwara. Ugatangura kuryamana nawe lundi jusqu'à dimanche. Urayibona? Umukobwa umuhungu arakubwira ko azogutwara, ugahera kuwa mbere uja kumumesera, umutekera, umwogereza ivyombo muhiri wiwe. Uyo muhungu umva ukamuha umutima wawe wose. N'uburi ku munwa burakoroka mw'abakobwa. Sivyo? Umuhungu na invitation zasohotse, avuga ati: "None be ntituzoba turatanga ama invitation, sivyo?" Menya rero ngo uru rukundo ndimwo no gwitwaramwo gute? Uzi abakobwa bafise ibikomere bavyaranye n'abahungu, kugeza uno munsi n'umwana aje kumuraba avuga ati: "Genda ubonane na papa wawe hama ugaruke." Adashobora no kumuha yamwe. Uno munsi hari abakobwa bavyariye abahungu kubera babakunze urukundo ruhebuje, bivanye n'ukuntu mwebwe abahungu mwizeza ibitangaza abakobwa. Uno munsi hariho umukobwa yavyariye umuhungu bitewe n'ibintu yamubonanye, ugasanga uyo muhungu n'ibintu yeretse umukobwa ntivyari vyiwiwe. Ugasanga hari ingeso abahungu bamwe bamwe bafise, agenda gutira ikintu kugira ngo yemeze umukobwa, sivyo? Umukobwa akavyara avuga ati: "Uyu ni navyara byose nzoba ndabishikiriye." Ugasanga ahubwo rero uravyaye niyo ntandaro yo kubura na pampers Giciye kiba y'umwana. ikibazo. Ego. So abakobwa bagenzi banje, turaba ukuntu tuba mu rukundo, sibyo? Turi abantu tugira imitima, kandi na je nshobora kuba no kunda umuhungu nkamukunda nk'ikirofa, ariko bigukundiye icunge, kuko abahungu bafise inzira nyinshi zo guhenda abakobwa. Bafise ubwenge bwinshi cyane. Bafise ubwenge bwinshi, Imana yabaremanye ubwenge bwo gukunda. Ronanira naguciye mu gatoyi. Jewe hari umukobwa nigeze gukinisha umutima wiwe, kandi reka ndamusaba ikigongo uno munsi. Uyu mukobwa yari umunyarwandakazi. My God. Uyu mudemu twarahuye, ndamuresha, ndamubesha ko urukundo ukunda. Ko ndamukunda. Ca ndamutamwo virisi yitwa ati Maria. Nari mfise umugore aranta mu nzu, namuhaye ivyanje vyose. My God. Sivyo? Uyu mukobwa aca yitanga nk'ikimazi rero ngo ampoze amarira. Ego, agukunde cane kurusha Ca wa ndamuhakonisha, wundi. ndamubwira ati je rero ahantu mba, kandi abana n'umugore mu nzu, Magi twari kumwe mu nzu. Ca ndamubwira ati Mama Gi ntiyaramuzi. Magi ntiyaramuzi. Uyu mudemu wewe réseaux sociaux yarayikurikirana, ariko ntiyayikurikirana, ntiyayibamwo cane. Basi ntiyayiha umwanya. Yego, ntiyayiha umwanya. We yari mu bintu vy'ama business vyiwe, yadanza muri restaurant. Rero yateka restaurant. Rero uyo mudemu arankunda cyane mu kumva ndamubwiye ati numva ashaka tubikore. Urabona tubikore, ukuguru ngire yahakwa kukumanika hariya ku ntuze. Mba yarama avuga ati: "Chéri, ewana ndagoza amarira nanje nkamena." Urumva birangira sinzi ko namuteye inda, yambwiye ngo namuteye inda. Urumva rero uyo mudemu hari ukuntu yankunda, nkaraba nkavuga ati: "Wa ibi ni ca kinyoma namutera ndakeza." Mba ndanamubwiye ati sindajya ubwo nyene muri baca ndukira amahera, ndamubwiye ati nta mayinite mfise, niyo mpamvu ntakwicara, ndukira amayinite. Donc yaraguhonga. Urumva umva naramuroze mu mutwe ku buryo umva wenda bikubwiye ko aha ni kuri media, ariko ukunge nabimubwiye birababaje, yaranarize ndiko ndamubwira. None wumva ko uri muri b'abahungu b'abana babi. Wesco, ariko rero tugende buke buke. Hariho abahungu nabo akunda umukobwa, sivyo, akamuhera ni université kome wa mukobwa nawe no mu escroc ifitiye nk'umu type ari hanze canke bakundana cyane. Aha, ukiri ngaho nyene rero, uzi ko mu rukundo buri muntu ababaza mugenzi we bitewe n'ibikomere nawe yaronse. Bien sûr, reka ndabigusigurira. Hari abantu bajeje Manzura mu indire gato. buhindiri. Manzura indire gato. Hariho nk'umukobwa ushobora gusanga yatewe inda n'umuhungu, uwo muhungu aramwihakana. Umukobwa agaca avuga ati, dufate afise umwana, akavuga ati: "Jewe umuhungu wese nzohura nawe." Ni ubuhimbiri gusa. Ni kuvuga jewe ikintu tuzoba dupfana ni amafaranga, nta bintu vy'urukundo. Abakobwa baraharikora. Ego, oya, naje akunda kemera buke buke kuko Yeah, uravyumva. naje ari umukobwa nigeze gukundana ubwa mbere. Uyo mudemu nkamubika Nawe ufise ngo ama ex ngo nzoba benshi. ndamurya, je nari umumesha. Hari uyo mudemu namubika ngo nzoba ndamurya, urabona ni chéri wangu, nzoba ndamurya, kumbe ye ni méchante. Rero duhebanye yagiye abwira bagenzi be ngo ndi umujinga. Nanjye guhera uyu munsi umukobwa dukundanye indwi imwe ntaramurya Oya, hindura byaba ari rero. kosa. Oya, Uyu hindura. narabihevye. Hindura. Abo Hindura, narabihevye. ufise madame. Uyu narabihevye, nirawe nawe ntushake ntunteze abantu. Urumva, si vyiza. Nabihevye. Si vyiza. Si byiza nkaho urasa umwana w'umukobwa, zohava atora ingeso zawe n'akazi Oya, kawe. jewe nukuri Imana izombabarira ubuhimbiri nakoreye abakobwa bamwe bamwe. Umukobwa wanje ntibazo, nukuri nzokwica umuntu Nico kintu kabisa. nagira ndakubwire ko urabona ikintu cose uzokora uri umusore, uzi ngo uriko urakomesha abakobwa. Kizogaruka. Yo. Oya, kagahera kanje vraiment ntibazogafya. Uzubirabe kore. Nzoca Jewe nica umuntu. Jewe no guha uburorero bw'abantu b'abagabo bagiye barahemukira abana b'abakobwa, ubu n'abana biwabo bari mu bibazo gusa nyene. Ibi ni ibintu tuzoshira kuri ntozeye, abantu bose bakabibona, sivyo? Ariko ndagira ndakubwire, iyo ukoze ikintu mu buto bwawe, umenye ngo kiragukurikira. Oya, kaya k'umuhungu rero yasheshe amahera muri bijya vy'ibikomere rero. Bisigure, je sinari bwavyo. Okay, mu bisanzwe umuhungu arashobora gushira amahera mu mukobwa. Akamukunda kandi vya sérieux. Agaheba bose. Agakunda umukobwa. Umukobwa akamurihira ishuri guhera mu w'indwi kugeza aheze amashuri. Umuhungu asa ubuzima, agahindura ubuzima bwiwe n'umukobwa. Umukobwa yarangiza, ahejeje ishuri, agaca amubwira ngo burya Ngo rero karya wanje ngo nawe nta swaga kagira. biherere ngaha. Sibyo? Yeah. Uravye uyu muhungu ico akora, ari umuhungu adafise umutima wihangana, ni bimwe vy'iwawe, ahera ku mukobwa wa mbere bakundanye. Fyatu. Ni kuvuga akimwemerera gusa ko bakundana, Umukunjo. bategerezwa kubonana, bategerezwa kuryamana. Urabibona, mugabo uko siko vyagakwiriye kugenda, siko vyagakwiriye kugenda. Turabizi, turafise intahe z'abahungu benshi babwira ati narigeze kwigisha umukobwa, uyu mukobwa yarampemukiye, umukobwa naramwigishije, birangira nabi, birangira atwawe n'uwundi muhungu, ku buryo uyo muhungu naho abona uwo mukobwa, dépression ikamufata, akavuga ati no sishobora gutahura ko arikoresha umwanya duhuye. Urabibona? Rero je ikintu novuga, kuri côté zose, yaba umuhungu, yaba n'umukobwa, raba urukundo uri kuragirana n'uwo muntu. Biragoye gukontorora ntuzeya z'umuntu, ariko niwirabe, ntuzujane umutwe wose, kuko uzobabara, kuko iyo muntu muhuye mukoze, ntuzi ibyo akubwira ko ari ukuri. Hari igihe umukobwa akubwira ngo sindakundana, mu mutima hiwe ntahuzi. Hari igihe umukobwa, sibyo, akubwira ati burya jewe nukuri ibintu by'urukundo namye ndabitinya, kandi vraiment ntuzumbabaze. Urabibona, ugasanga umukobwa ahubwo yirirwa arahemukira wowe uri nk'umuhungu wa gatanu akunze. Urabyumva? Oya, naje aho nyene naje hari umukobwa nigeze kubwira ngo sindigera ndabikora kabisa, navyonze. Rero uyo munsi tubikoze, avuga ati none uyu muntu navyo areka. Muri kicucu.